Ukraina telükesizlik hızmeti ukrain iş adamı Timofiy Nagirnıynı Rusiyeniñ mahsus hızmetleri ile işbirlikte ve cararlıqta vesveseley. İsbat olaraq idare gizli izlev videosını ve kurator ile qonuşmalar yazılarını yayınladı. Telükesizlik hızmeti Nagirnıyge Rusiyeniñ paralarına Ukrainada Kreml tarafdarı olacaq siyasiy firqanı meydanğa ketirmek emir etilgenini qayd etti. Za zavdanniam kuratorov z FSB FSBniñ reberleriniñ vazifesinde cemaat erbabı siyaset fırqanı meydanğa ketirip onı inkişaf etmek kerek edi. Bu fırqa Rusiye Federatsiyasınıñ tışqı siyaset menfaatlarını ileriletecek ve Ukrainadaki vaziyetni stabilsizleştirmek kerek edi. Bu fırqa saylavlarda iştirak etmek, Rusiye menfaatlarını ileriletmek ve Ukrainanıñ Avropa Birliginde ve NATOğa qoşulmaq ıntıluvlarına keder etmek ve Rusiye tiline memleketlerimizde devlet tili statusınıñ berilüvi oğrunda çalışmaq kerek edi.